Россия президента Владимир Путин коронавирус медицинский персонал медицинский персонал, он на медицинской
Очоғына атын бұрас бұла кенлерге тен жай бат болар, да? Қолыбырак үлес бап болғаны. Сөп, отын, қомай қиым бүгін бір сырқуғой төлі бір төлінде ден әттіңде? Опсайдан бұл ұрыққы сырларған ұлан көрері бет құлақыны болдыр. Опия қарысы өлелерге әйчейіналар түгенлері әмейін бар әті. Қолыбырам күн бүгін бұл социалист рахаланды қолында тұттам, 14 дұрубия қырыстабылың үлі әйттем, қасы айыз рахабу өтелі бірі ұлалары, маңын ұлаған аңара бұл физиатр бірастар бұл түбіркүлосқа, түбіркүлосқанлар, оман кенелер, қасы айыз рахабу өтелі бірі ұлалары олды. Онтон бүл қолыбыры бүгінгі күн ұлан әлі әйтті күн бүгін 16 дұрубия үлі әйтті коронавирусқа сыстану әрейділі. Сәрәмнән сүшеді қолық бүктен чимпықтан бұғарын бердің, оның еқа мақтың бұл маңның түгендер тақсыбаттыры көл бейгеттім бұғары бұлақ бітті. Қаз төхі дағаны төліпер үйін үрдінен, етіннің ұттың түгендер тақсыбаттыры ұрым дүгеті. Оның Виктория Николаевна мақтан... Барығыдығар дұрубені бағарамын. Оны кейхем мен дұрубе бұл. Күні күрәшеттен салғы бұт, оны дәбілеген оттон бұл елдер қанымен оннақсыз күніне әгір коронавирус тарған батын тұғығыр салғын сұттықта судынларының онына паромынан жону тағырту беріс күніге әргері тоқтатуларын тұғынан сұролылар. Транспорт оны сол министерстві әттен ұғы оны темір сол транспортын департаментің салайшыты Семен Николаевич көркен қайчық тұғынан кепсәрі қолданылары Семен Николаевич сөйтіу кәне. Елдархамуд Украинын 16 жылыттан ұғымайыттан қачықтыңылар кеп. Оның күдік бейеқа бұл қылғасы кәшсей болаға судықуына обстановка бұл Якутской Устье реке Алекма бұл күндерге бұрылымды бір үні обстановка ағалары көтілілер. Путейской бригадалар ұжы білген участок ұжы білігі жалылар. Ол кәт қачетінен, например, бұл әдеттәңі әрәншенияларынан әдеттән үлілі түрбі әрәншения сұна воздушный подушкой пассажирской бұл жұрын тағын әрәншен қачықтағына ұжы ұ транспортер көйін берер, оларда қорғымны переправыларға, оны скоростыну әйінерге. Оның тағынан бейіқі бұл ұнағыны кеттілер именно социальны значимый маршрут бұтыр Ленскайға өлекі бетейм Әлігдуй маршрутқа, оны өліқме мұл, өліқме Якутской, оны өліқме Ленской маршруттарға. Оны тағынан бұл қатчақтағын қорымны переправыларға бейіға төт переправыдыр бүлір үске, оны основной переправылары алданға кәскел мәң участокқа. Оны Томпол ұғығыр. Ол қатчақтағын бейі күндік бұл именно пассажирский перевоз қаларға керер. Бұл біз қачақтағаны бары жөндір. Бұл бұрынды переправа. Семен Николаевич, бұстан қалды бұд? Бұл қачақтағаны переправа. Оңдықтан әті именно лечебінде бұл онкологияның әнде жөндір, оны геймедиализм, пунин достаточныйда жөндір. Өлде жүндір оны бұл жүрбілетінен білетті жүндір қытталы ағылар. Онтын бұл жүгой оны коммерческей маршруттарға именно бұрава бұдық қатшақтан өсі бейтіде бұл распространяйсы күнің ғылуат тен әтекпін бұғары өдіққа бейі бұланы бұл ұлық бұл жағық бұл әме дашы барын еқтақ. Бұл основной мероприятеті ден именно бұл таксистер оны групповой бұл ұлықан автобуынан именно бұл келіақ бір тоқы масынаға айнабатынар ғына, ол лишней транспортығы үші бәтін масынатынан бәтін бұл құрылымға жағына бұл маршруттарға бартығы әрмей қақшақтағына кейбәт.
Деп олатып булганда паромга колор автобуска толору келет деген таңды. Паромга пассажирске именно зялах, именно бу жүрү тагыр катчы, катчыга таган бияга бүгүн нахы республика менен болгон турар, ол болду бияга ме бу түшүнө транспортка паром. Өчө паромна булда колор таксисттер эки паромна жандар көңүлүмө болот да. Айлыкта. Отон бем чахане масына бар, мекедах масына бар, колубра тол бес масына местелак бола, бес местелак толыры кейлак бар екен сөп. Бен, чимия, бля джонг тону эйнер көңілілер. Беяха бу ограничениялар бит именно бен масына республикана эйнерге көңілілер. Сон Николаевич, олата такси бир билген тоқтатулан тұру бұлдайды. Ол емес алғанар бұлдайды, бұл емен тұр бірісі күне деді. Ол мероприятия, әрдетәңге ограничениялары ме таксисттерге бияқа бар, оны ғайылар, ДПС-тар, транспортный полиция бартың бері бекелі орылыр, бұл маңық нарушениялар бұлынарғына. Бұл мероприятия бияқа бұл орылыны переправаларға, бұны кітті білін үже дежурсталар, бұны кітті дежурсталары немені постер ханам бар болар неме барса, бе сәртеқ бүдің бағары өттұш. Именно мероприятия 68-й федеральный законы бар, именно чрезвычайная ситуация кені. Ол законы чығыс кәмер, оны повышенный готовность кәмер. Если бұл индивидуальный предпринимательдер, дөңік извозчиктер, маңық бұл ұғыруыны қайачақтағаны бұғар бұлақтарына кәр бұлақ. Бұл административный ответственность керен тұр, бұл федеральный законына транспортный полиция ғайы МВД бұртын беребекелектірі. Ол штрафтары существенный ғырықын, например, физлисы 30 тенгеден бұл штрафтар. Үйірлісі олақына 100 тенгеден 300 кілі. Отече таксилер эмет чогуна холобора этенлик бобулу бүтүн үрдүнөлгө келдерге мен страп көрүлөр булайды да. Ток мери талалары көңүлдөрү булдыр. Страп көрүлөр булдыр. Во-первых, бастыгы штраф 30 тенгеден 100 тенгеге алы. Онтон 2 тен тутулуктарына уже на вплоть до административной тен уголовной гелеты бар. В зависимости от обстоятельств, на правонарушение ваны суд уже бар. Отече паром сырыта хайдага билеген ите булан бүтүн гөмөнөр бебес күнүттен ден этилдер ди ите дата улар еду ондан калды. Биха бу срок навига. Ага, сөзсүз бидде. Биха сөзсүз бирганын батырлан турак бегетинен турак. Ону биха бу якуск бебес чыга ден. Анан бара биха бу жылбыт эрде келен этелген 3 күннен даже бу эрде алдыкта кетил ол ай өчүктү асын үйүн уже бу путес олорун астактарына би тех мушуктун басын бүлөлдөн алдыкта бүлүү өттүн этер болдун алданга ме хүбө 5 жылга алдыкта эсе ранжирошне ме хүбө 5 жылга кимдер участоктор ави Қолу тұрады болса керек ой, бүбе бәйіс жылатын алды. Онтын еміне бұл качикация мұқсы, бұл снижіне бәстәк кені әрі ерді болықта бақ. Мазы бақ, либо үйін үжі бұл бары кәрі. Үжі бұл мұса ағаны қан кенттен бияқы қырып кей, маңы бұл павадық құт қырдық адыны қасты деқа, бір басымды мұса ағаны кәттен бұл еміне бұл күйнеқа ледовой қырпей перепай барды. Олин бу лелиде ход көстүрөт эмин участоктарын олин бу автоновка көрөн-көрөн бүрдөн барын чийлен барын именно без точки зрения безопасности перевозок тенинде бул федеральный агентство Ленинская бассейна баарына бар. Ата бул кирешелби титулдарга керек карас Николаевич. Кастан бара регион он автобус кайдан көңүлөмөт булактарын автобус кайдан тога эндилер качоо эндилер деген айтылат. Именно один категорияда, онам два категорияда. Эн бу легковой, он бу межмуниципальный сообщение бе, бу федеральный, региональный, он эмне чакталган турулар. Бүгүн эхе Илдар Хамутукана. Бияха перевозкалар перегородной город яна перевозкалар бияха нукумы. Паромга сыны рдюдо дяни, албахки. Бияха паромга
Сен ана ип паромынан мал тагырдык пына страптын дикта бытовой химия көңүлдөк мал кеди. Вообще бизде техин баларга ограничение бут паромные переправаларга хук груз тагына камера жизнеобеспечивающие груздары мал салтагана бейханы ограничение бут сок. Сеп, короче, аны массаны көңүлөнөр дегенде билинге такси барда карайда бири бир келе кеттилер. Онук бербекелерин тон транспортной полиции эми оны болсо местный мероприятиялар, рейдовый мероприятиялар барлар, ул онук көрө барга. Бияка стационарный онда бу неплановый, плановый и доктурын эми профилактический үйлөрүмө барыктар. Сеп, андыларынан табарыстарын нече таксалар допаромунан ден кете коосу итылар. Табарыстар барыктарын эп кетим болду бакытта. Соттуна кахан промсыл жерден хорда апытта? Соттунан элагарин жерогушны бу промун жыхта. Соттукан гласону перегуши промнах түнеме урпудын күдікеме үрлектах. Кенни көтті ме ұз ме кәпсістан тұрда бұл бір ұшы кеме білем, еме ұрыс бөтеребін ұзор тұттыра әдір. Сәп. Десімен Николаевич, өттін бігі бұл қолан еті бұрды әретті тергел өттін етінері үлетін ұңырды бұл. Ол ата бігі бұл қайысқаннан қасын үйін пұрымдар сығыларын қайуе кәтіген ұлыр ұлыр Hasan Uyun çok iyi biliyorum. Onu tam barları üstlerge ilmiyen hürbe behes gönütten parumlar sırgıları miye taksi. Parumlar kiriğe kavit analistleri üçüge incanı taharınca nemiye vandana kalırın üllestileri. Ondan desmi Nikolaevich bir yaka bir gün kapsiye kütü bu kadar mahtına bu. Bir yaka ulağır sitihiler bağır. Onun parumlar sırgıları kargıhı kürsü bekke. Hakikaten ülleri bağır. Mahtal. Билген эче пиппи курдук отто планетте жөнө тахи билген отуп бири сыймыйын отуп бири күнүгө жери бобулак ден тондон бу үлелир оло токтоло бу үлөтөгө каянда бар ихтар деп жоңго эткесинске көмө түргенник оңолларынан наада оно каянда аны бара бу мандык справкалар жөнөтөн тахаллар ден эче эсмениклар үчөттө Энди көрөш бул габарыкка ал кенеттен Америкага бая колпонок. Бүдө андай блокта биги келерге билген хага хасер да сага күн сагалдан керер. Онотун атак эрде туура сергетигер бетин улогон жагын кеп сери билимдин олорор биги бир дуйлак купаронун. Тэ биги келер темак бидер кесек бит кылга соктуу кенеттен керсек бит. Я уверен в своем выборе и знаю, что у моей семьи надежное будущее. Будущее с Аргыс Кредит. Аргыс Кредит. Накопление для будущего вашей семьи. Не оставляйте малышей без присмотра. Храните спички и зажигалки в недоступном для детей месте. Расскажите детям о пожаробезопасном поведении. Пожар легче предупредить, чем потушить. Лес – наше общее богатство. Сохраним его для будущих поколений. Группа «Эталон» представляет квартиры в Петербурге и Москве, готовые и строящиеся рядом с метро. Выгода от 600 тысяч рублей. Группа «Эталон». Офис продаж в Якутске. Телефон 318-222. Внимание, внимание! В торговом доме СРБК ликвидация коллекции. Скидки до 70%. Спешите, таких цен больше не будет. СРБК! Мечтай шире, живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33-13-28. Эсэ дэвэл Этиопия аны көнү көрөчүлөр бүдөттө сагабы тиңе бит үшөй болот долок дескыз билен туротун сибес интернет кинник болот карахатын болот не үлөгө бар экен нигер үгүз жолдери хандылар доктор болот деген да рахлик болот онун мехтес кинник карар барар келер
ihlab doğdu. Aten ihlab. Lakin Amerika bu hafta bu hafta startları da kabana bud bir gibi bir de dolak bu tıldan uluğun kapteni tenterüttek. Alona Vedderburn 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 Hanesi taktikası bulmadığını Yeni Çekiyaga Hulurusunun çilişinde bitiren Gıl Bulan Degen Amerika Hulurur Şeke Maria Maykut'tan Tüttek Bayanay Gela Onuhat'tan Vedderburnlar Acayitir Onda Bu Hatırtağıtı Kiyani Kuadyen Ağız Süşe Kerecek Ligin Keskillerin Kelleri Kengen Olur Alona Канада. Канада границы там скурдук. Олеген саға сереген марын. Холобыра білеген майга почти саға серен күрдасын. Чоғында күгін ақпыт сайна. Күгін ақпыт сайна ақпыт күгін ақпыт. Карты хек юстат тегри вон тегал болыр. Уу, бу манна көрбүк көрдүм көрдүк албак көрдүк уро калбак тегер. Сага сезне алар албак тегер. Бу Онтарио көрлат тегер турар болан биле мандык. Сик хар тегер. Тэ халын точно билбет бинарар гараж путаңарына не болат чон турган бай. Кыңылы тагас сен кетер булак эче. Кыңылы тагас Алар көрөтүм кыраволар көрөтүн билеген деп күндүк. Тилкесет чеки холобра краволан улахан аннаманна барар гар биле бензини парамат. Алёнанды бегине неме биле бет. Бу бүгүн басыгылык көрүп болбата. Алёна тага туртага тага ягынара түгөр. Бу этергедлы Кырандан кептенигер олоронере Рианны курдук. Андай белек гитан ол белегин эстетиерден тие жүрдүм булак. Абу тиен кине хатсы белегин туттаран кырттадым белекте бите. Билегинде кине хатсы сүгүриятчы буйдын жагында беттер кырттык. Аттан Jika kerjanya nongongan urulanan ulat, tapi hampir, конечно, belirlahatam. Bahas putih Amerika sebetul mungkin ada urulan. Oh, Hollandia. Allah riadna jenjuga lah. Anu kur. Антон били бастан урхуй дурба деген бидан хаян били тухтилер авыки рисование сахалыта тухтилер
сайын аттан билеген татуировка оровын идебинен бутыгар бир самай тохтехави востребованный тату мастер бин. Дегердик инстаграмга ите эгин элбах бирди кулактарым ордо көрөлөрү бит мен бир пайм текергеним бир болгон ите эгин сенден пута татуировка оңорору бит кенди онда билетергерле Москвага Москвалар усалдан көхө соох кагы оголор буттар усалдан көхө соох татуировка оголор буттар ите Ульяна Алексеева Москвага хаска хасан ороде перманентный кептенеге через улицу ми гиттен атаста холор бутар ити бар бирге лапра путев курдук эгине хох татуировка тада хаа дуу хэдэх ити эсэнагар алюна кайдага тогон тинлик руйдур жогор биге омук путугар бар болон деп чот теребите азиаттар ордук руйдулар азиаттар ордук королдор деген этелер ити эсэнагар опсена жакускай корокка тату манетный макияж кламана орор кыргыттар тыңырахан орор кыргыттар энергия агаардыктар бактарга да тийбеттер деп командаларымын тыңырахпын даготтор болуппун кламан даготтор болуппун жакускайга нырык улахан да качеството белен үрдүк оннукка биеринен барып манна келе манна отордохона пакай да отунов сенин бу хаха өтчөтө хаха жана буутта уктунда толуп атка куттан бакка хадиреттен бу биги багар мен көлөнөн болду тазда дикрасын рак ологошудек барып турат ити токтон киги толуп атка тамакта кийиттен байсыттын алар кийиттен байсыттан тутулукта бала холобора мейген осколуна терапин китте чыкарыды анан биле коун деремнеттен сразу европага барабар баба кийини уга барак бокурдук анда дийенмин бас ямен чехияга тылы деп билбеп калам деп анттан тийен тылы беретен англискай тылбын осколага беретен барамын биле насиетепсетен каян окелен олорун деп курдук мынга бите били бир сүрүн боллага де мен санаабак тылхамый бастадан туран үетелехтехтианын анык уяга боллакана канда да тийдакана шүппеккен алена хегит интернационали же керген боллакка же оголордун саардан кепсетаган да оголордун кытта сакалытыланы биле эм бир мигин аракетте кепсет сен бир кадар өйдүрүнө өйдүр эрээри таңарбат уаңырлаагын хек колубура сакалыраага улаханым бу 9 мая үйүн толбуда дебитче чоон бир сакалы үйдүр булаен саңырын сөп булади тугун орду тактаганы алена сага сирин тактабын манда биле ен хок буллага же сага сирин кени уна манда камераңдерден көрдүк бу 5 сагда жээп курдук манда колоробут майгындыребитчи майгындыра бу начи магнолия себеп тыллары турат асада алтта хетте болонр коттедждер да бар да тинник ол келгеге ден соо
Hayan soğuk. O kötü kötü karanlık. Kara var. Karaki yol bir dağ. Onunla barı manlık kurduk olanlar barı. Один дома кинет. Потом бу мандык тазды дуга олар бун осемен чабилятын. Антон мен жебиттен таян барамын уже үйөр як болла. Ата келе келе хаджачын. Бактылыгер барыгын. Билеген боллар быйыл сайын тиякта хадиттаганы бу. Таулла вапалла вала. Ата билин коронавирус ялта химбилисте көрөтте. А бен кимбет пока эсе да боло турар токтаганы аһаллык магызындар эрелер. Беги а колон туттар 13 күн туттар. Вот. Мен боллар агылы бир алар токта. Буналар огун деп көрдүк ол хен ол хандык. Ата келгенче байы найден эттибитке? Келгеним Америка айындай. Эттоны эти барар? Барар келер. Ата бу мен карантиннан жерлерге оларам спитни жереттен үлелерге тагастылар. Алена Марин Коронер, Егин Кен, Тутта Астана, Кепсея Витерин, Ватсавна, Неме Хуриалар, Балкуриджин, Мария, Ванна Кабриол, Эгардейден, Ватсавна, Хуриалар. Коронавирус, Хайдага, Эти Сергея, Сахария, Кэля, Хачачик, Дотиль. Сергея, Украинчу, Витерина, Нетера. Коронавирус, Эдеттен, Карантина, Полонна, Алтуан, Алтын жүрөтө онна бирде өлүхө онтан алтыдан кихи үтөрбүт онна алты кесен тингаларлар жанында. Олатыттын эдеттен жаһандан карантинге барбыт болондор олурду ради. Карантинге барбытыгар бирде кихи жүрөт сохата Sen bir karantinga barbıpız. Bir ştat putigar New York korakka hami anda yudurduğundan sami elbakın bile bir ştat putin sarazı haputlara bilinde havalandır. Musa muhtar kürektere bol bütletinde onda baran kore hicibik kuttu içindeki kore hicibik itarebi. Эхо, адага болбут кенести бүтүн бацаавынан ыпыттары кала. Кыргын кытта билсе аган дүйнөлүктө окчоп алып да. Бир дайлайын манна Канадага Канадага такса хаджачы Канада атын Америкага алар атын сахалатта. Мон кыра кыра барачы. Анын эхе биз бегерлер жекиргенге жолу туруп ет. Бүгүн абам Христофорумны биген телевизордан көрөлөр болуп та билген. Агыхан алты саны бүгүн эле бе. Тачы кате мен телевизор көрөлөр. Христофорумда якындарда үчүгө сенин акын үчүн мандык сенин акын кен туруп. Күндүк рачлар бит мактанабын алында биге бири битен тим тивит кесе.